Ingdeng kri troksi langkhon puja amri hawar ulukun chelong ninia pharman mesen pen pachun. Dilai police checkpost along Musuri phokep yaba tablet kinepon long. Dipawali bom kipang mo bajok edona hem mekechu. Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty bepi pinia birtang ton pen arjuponi tha. West Karbi Anglong lakhahini amri constituency ki parlo ulukunchi Tiwari cultural complex along ninia pharman ingdeng kre troksi langkhon puja mesen pen pachun pong. Bangsu hut mei phupen aluhia tumaphan ki pachinia por en pon. Mailong aluhi sarpong man pen Karbi Anglong Thomas Council EM Surjorong Phar ki chitong dun along manpeng aluhia man pen Karbi Anglong Thomas Council EM Prabhat Chandra Taro Karbi Anglong Thomas Council EM Veterinary and Dairy Farming Department Diuping Maslai MSc Avijit Crow Karbi Anglong Thomas Council MSc Pheng Phiga Rengma pendanglo kyong tung atum chitong dun ti. Jai Meghalong Karbi Anglong Thomas Council EM Art and Culture Surjorong Pharpen Jumisen Tiwa Kheyatum Jutangat Kaching Thurun Thekja Phan Lamthi Jai Pon Lasom si Prek Jamarong Mate Aterang Pen Nangkachetong Dun Araratum Sitame Langkhon Puja Lapen Nimso Kirong Lasom si Sokirot Pen Kikan Hehuita Paklang Pon Lasom si Kijut Siani MSc Avijit Crow Kachetong Dunahut Tiwa Khetum Ajutang Pendanglok Pindeng sumpot kipang chupon thega puthak kachuru pajerpon. Litum mason Karbi khay ason si yuwa khay tamne khay so asili tum kido ta do awi dak litum Karbi Anglong si kongdung atong mandolo lasong mong pen litum ajutang jumat mason para sa litum tamne culture kancing lok ato kawe ekipare ko ikan na mang culture chitum chitum no asili tu Karbi Anglong mas usil tamne ala bangso ajutang jumat along Langkhon festival ke tum alangkum kidu chigi jam yoni so festival ke padota longkhom padunan ko apu langkhe long dolo rongkhang long dolo dak amri chinthong lo ba dwaramla awar panggung pet padunan ko lo asilang tum tame itum kuson ma Karbi tum son me thang jutang jubat elam ki la pinding sumpot ke paring bari phan achesong alang tum tala so a movement, a cultural movement selang kita pono la si halabang solong itum ta kichra dun janang sot itum kachinglit jutang kachinglit tado pindeng kachinglit tado asi itum tado kabe chingum pet kan masuk ke claim malong ke kichra dun si me kulo la silan so se claim ke dan thegi phan i pu masla ka hailo penako kiwa culture society ram komata hirjumi pi pono la pini lo 31 Oktober last alni lo Ini pini ke itu long term sih, langkon festival tadi lo lagi, langkin homo sih selawar orang lo, second ke batini, rompang, kawai mari, ini dah, tapi masih itu non Karbi Cultural Society non Jurnal Festival penuh pak kalau festival non asam model asam si itu dah tiwa culture pan kosong si mana ini pangtang ini aparman si itu non kiceng lo non dengan retroksi lengtang lo ini ke langkon sopu lah hai festival lah bangke rong ablu si nikah cinta mana metang arong si lah ke dubom seda ni tum teklong bom lo ala hai pen ke oye kimia tuma bangke mene interest ke ena bangke kompik ason se bom lo diwa tuma samadhi bula sana si la tekasang lo panthai rau bu si itu la da mene non ke la hai da practice ke kompik lo aplang ke hala samadhi arusi mene mekyang lam ben ke hala nikah isi ke penakan la tuma niom niti Chinthong pen himari rong phar Karbi Anglong live
Dilai Police Station angkang National Highway thongkep ra truck atuwar pi police check post along kidam tang preniphai thongkep ajo apor malom ihumakar Imphal anat pen manjana thukipang no bom AS01 AR 9682 along ka kuruk donahut musuri phokep yaba tablets kinepon long Police sai khia tum pen nang ki pachini donke labangso yaba tablets musuri phokep long pondo Dilai Police check gate along kai ke ason raikom sai khia tum kiri ka kuru ka sai kideng bom ahut Imphal pen kiwang na pen manjana thukipang no gari along kiri tarlip asai kideng hursi bangso araki mate yaba mu kinep dunlong Kineblong check yaba mu suri phokep somindara dangalong anam langdam pulote kadokawe kuti kep an longji pusi than pon Bangso hut inut Muhammad Waris aphan kinep ingnang poncheklo lapen kahun thia tengpen sina chaphan ke karjupater tok mate asai dengbom lang Additional SP kithan pon tengke bangso thakni tum ECR sigjit angkrak pen birta kilonga tengpen dilai osia phan birta si kiri tarlip dun chepaduklo Laso tengpen si ihum grand ai tenagari along pensi nebdun long lobusi ningche pon আজি এটা আমি সিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যন পোৱা গৈছিল যে এখন I10 ভেহিকেলত এটা ড্ৰাগছৰ এটা মুভমেণ্ট হোৱাৰ কথা গম পাইছিলে দিলাই পুলিচ ষ্টেচনত একৰ্ডিংলি দিলাই OC আৰু তেওঁৰ টিমে আহি ইয়াত নাকা চেকিঙত এখন I10 গাড়ী ইণ্টাৰচেপ্ট কৰাৰ পিছত যেতিয়া চাৰ্চ কৰা যায় তেতিয়া তাত ছাছপেক্টেড কিছুমান টেবলেটছ পোৱা যায় যিখিনি আমি প্ৰপাৰ উইটনেছৰ উপস্থিতিত চিজ কৰা যায় আৰু তাত পোৱা গ'ল টোটেল 50,000 ইয়াবা টেবলেটছ যাৰ টোটেল ৱেইট হৈছে 5 কিলো 302 গ্ৰাম আৰু তাৰ মাৰ্কেট ভেলু প্ৰায় 10 crore আৰু ক্ষেত্ৰত আমি গম পোৱা মতে এগৰাকী মহিলা আৰু এজন ব্যক্তি গাড়ীখনত আছিল গতিকে পুৰুষজনৰ পজিশ্যনৰ পৰা আমি এইখিনি বস্তু পোৱা গৈছে গাড়ীত আৰু মহিলাগৰাকীক সোধপোছ কৰি থকা হৈছে Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Kidam tang preniphai thongkebarni kang sampor phai trok rachi tim malom Manja Police Station angkang Manja Town aru Dipu Manja ka cheleng towar pia kungalong Nihang Medical Pharmacy adung edonahem ahiring tangrak pen mikechu Manja hitia dung Dipu Manja ka cheleng towar pia kung Nihang Pharmacy adung along hem mechudet Birta kilonga tengke arni kang sampor phai trok rachi tim apor malom hem mikechu pusi hadagara tum chithan Mikicho dera ahem phula ke sar sing rong pia hem pusi pangthek pon bangso ahem mikicho hut ahem penamatsi ke chopi dera jo hem adu ki do hormu hortar do anstame mi chupon edlo lapen bangso hu chutun chudang ahem do anta mi chupon dedlo kithek dunlo arat pen ke than duna tengke hem mikicho ke cheng hut fire brigade saphanta hanglo bonta agari ke do diphu rong su pia long pensi kivang Manja pen kahilo kilometer krit trok an kahilo ajok nangkile abang der kruin jongsi te bok het do pen agari nang le daprang posonte heme humamat ke cho edet kahai pusi rat pen ning jepon gari kile dun der pen hemi ke cho kangjir thangajok lapusona mi ke pamep agari abang ke nitum nang ni pusi rat pen aning ki pung chepak langpo তাৰ পিছত গুটাই ডেকা ল'ৰাখিনি লাগি গৈছে পানী আনি ঢালিবৰ কাৰণে ফাৰ্ষ্ট জুই জ্বলাটো কাৰ ঘৰতে জ্বলাইছে মোৰ দেৱাৰৰ ঘৰ এই বাইদেউ নৱজ্যোতি দেৱাৰৰ ঘৰত জ্বলিছে তাৰপিছত স্কুল আছে স্কুলৰ পৰা আমাৰ মাৰ ঘৰ আছে গোটেই বস্তিটো জ্বলি গ'ল হয় কিন্তু আজি বুদ্ধিৰে আমি পানী ঢালি জুইখিনি নুমুৱাইছোঁ তাৰপিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহি পাইছে কিমান টাইমত জুইটো জ্বলাইছে জুইটো আপোনাৰ এতিয়া 1 ঘণ্টা মানে হ'ব হ'ল মানে কিমান টাইমতে জ্বলিছে এইটো জুইটো টাইম চোৱা নাই বাইদেউ আমি খালি 6টা বজাত ভাত বনাইছে কেঁচুৱাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে কৈ 6টা বজাত ভাত বনাইছে ভাত বনাই নাই খালি ভাতটো হ'ল জুইটো অলপ ওলাই থৈ দিছে ওলোৱাৰ পিছত কেঁচুৱাটো কান্দিছে কেঁচুৱাটো কান্দামত বাহিৰত আনিছে তাৰ দেউতাক থবকাত দিবৰ কাৰণে আনিছে আনাৰ পিছতে কেনেকুৱা জুই জ্বলি গ'ল তেওঁ নাজানো আমিও নাজানো ফটককৈ জুই জ্বলি গ'ল আৰু জ্বলাৰ পিছতে লগে লগে ফায়াৰ ব্ৰিগেডকে ফোন কৰিছে ফাৰ্ষ্টে ৰিচিভ কৰা নাই ছেকেণ্ড বাৰতে ফোন কৰিছে ৰিচিভ কৰিছে তো ফায়াৰ ব্ৰিগেডত পানী নাই বোলে পানী ভৰাওঁতেনে অলপ সময় লাগিব কৈছে সময় হোৱাৰ পিছতে তো গোটেই ঘৰ জংখ হৈ গ'ল জ্বলি খতম হোৱাৰ পিছতহে ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে এনেকুৱা ফায়াৰ ব্ৰিগেড নাহিলেও ভালে আছিলে অলৰেডি পাব্লিক আহি নুমালে জুইখিনি জুই নুমোৱা খতম হোৱাৰ পিছতে ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে এনেই ফায়াৰ ব্ৰিগেড নাহাই ভাল আছিলে কেলে ফায়াৰ ব্ৰিগেডখন আছে News report Karbi Anglong live
Dunia biar tak kelapuan si kang ton poniklo kardong.